in kiyasusahan niya ha amaun niya hi Abu Talib. Abu Talib amuin nagpalaggu' ha Nabi sallallahu alayhi wasallam puas sin kawapat sin ama' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ha puas kawapat isab sin apu' niya hi Abdul Muttalib, piyayakun siya sin amaun niya hi Abu Talib. Sambil siya pa amuin limasag. Sambil pa limasag na hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha lawman hi Abu Talib. Miyabut pa parakala' nahinang na siya Nabi. Nakabak na paghula' in Nabi sallallahu alayhi wasallam pag-anak asawa, yaun da ha lawm sin kiyumkuman, kawasa, pagmaas sin amaun niya hi Abu Talib. Sambil dimatung in wahi. Dimatung in wahi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala diyara sin Jibril alayhi salam pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha nag-umul siya 4 tahun. Masi-masi in tuku atawa panukuhi iban sin pamugbugi sin amaun biya' na kan Abu Talib ha anakun biya' na kan Muhammad sallallahu alayhi wasallam, misan pa in kaawnan narugaing na in pag-agama sin Muhammad dayn ha kaagama sin kamaasan niya. Masi-masi siya tiyatabang, wala' siya piyasaran. Sambil nagtagna' nagda'wa in Nabi sallallahu alayhi wasallam, da'wa sirriya, da'wa hipus, sambil pa da'wa jahriya, sambil da'wa amuin matampal, nagpatampal na in Nabi sallallahu alayhi wasallam sin kalimatu la ilaha illallah. Pamahadja na ha lawm sin Makkah, wayruun makatawakkal wa muhinga' samata-mata kan Muhammad sallallahu alayhi wasallam sabab yaun pa piyag-aaddatan nila hi Abu Talib bilang pagmaasan sin bangsa Quraysh. Iban sin luman nila pagmartabbat, ha maas yaun di' nila mapuhinga' sa hi Muhammad, sabab anakun sin maas yaun piyagmamaasan sin katan. Ha dalam biya' yadtu in pagda'wa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sambil liyang siya sin kamumaasan kaibanan kataw-taymanghuran niya, kaibanan kapapangtunguran, "Ya Muhammad, sabab di' na mapagang in pagsud sin tau pa Islam. Di' na mabaya' sin agama kakufuran." Sambil laung sin manga kamumaasan kapangtunguran sin Nabi, manga Quraysh, kiyadtu nila na hi Abu Talib, sabab di' nila kagausan puhingaun magtuy samata-mata hi Muhammad. Sa' in agut nila biya' na kawhaan. Laung nila, "Ya am," laung niya, "Ya Aba Talib. Ya kaw," laung niya, "amaun namu'." Laung sin manga kapapangtunguran sin Nabi. Amuin magrugal ha agama hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, "Ya am, habihan na," laung niya, "in kusug sin pangabi-ngabi pagda'wa," laung niya, "sin anakun mu yan ha manga manusiya', panglaungi niya kanila, sumud pa agama diyara niya yan. Laung niya, unu in maksud niya? Mayta' subay niya," laung niya, "hambukun in tau madtu magad pa agama niya? Sin in agama sin kamaasan natu' wala' kita namutasi. Kaingatan mu yan," laung niya. "Ayaw," laung niya, "in tau sin barhala'. Bang parakala' Tuhan susumbahun. Labi tungga tu sa lawm sin Ka'bah. Mamini' in hadja," laung niya, "siya bang siya mabaya' sin dakula' awn, mabaya' sin sibi'-sibi' awn. Mabaya' sin sarang-sarang awn. Mayta' subay siya imiyan awn Tuhan dugaing dayn ha awn? Di' laung niya taymaun sin akkal sin kitaniyu. Unu laung niya in kabaan niya? Aw mabaya' siya," laung niya, "hinangun ha pagda'wa niya, mabaya' siya mahinang sultan, hinangun ta sa sultan, ayaw na hadja siya imiyan," laung niya, "la ilaha illallah. Atawa awn Rahman, di' namu' kaingatan bang hisiyu in pag-iyanun niya," laung niya, "Rahman. Mabaya' siya," laung niya, "magtipun tau supaya hinangun sultan, di' kalagihan subay siya magda'wa. Kami in timipun. Tipunun namu' in katan sin mahadjana', sambil kami magad, hinangun ta sa sultan. Magad sadja siya ha agama sin kamaasan natu'. Bukun abi-abihun in katan tau pamag-agama sin agama niya. Unu pa in maksud sin pagda'wa niya?" laung niya. "Magtipun sin alta', hangkan tipun in mahadjana' katan, ha supaya siya dihilan sin. Ayaw, bukun na kalagihan. Tipunun namu' in pangalta' namu', hirihil ta kaniya. Hundung sadja kaw ya Muhammad sin pagda'wa. Imiyan kaw in Tuhan hambuuk sin in taud sin Tuhan natu' yan barhala'. Unu na man in angutun niya ha pagda'wa niya. Aw, mabaya' siya sin mag-asawa sin babai pilihan, lingkatan, piliun namu' laung niya in babai sin Arab. Amu in ganta', biraddal in dagbus niya, hirihil namu' kaniya. Mabaya' siya sin tū yan, hirihil namu' kaniya. Ha wayruun na pagda'wa sin Islam, biya' sin unu in pagiyanun niya, la ilaha illallah. Wayruun kakilahan namu' laung niya Allah pa sin pagiyanun niya. In Tuhan, kaingatan mu laung niya ya kaw amaun namu'. Iban sin manga pangtungud sin Abu Talib imiyan. Kaingatan namu' laung niya Abu Talib. Iban kaingatan mu in hal sin pag-agama natu'. Laung sin Abu Talib, laung niya, dahun ku na magbichara in anak ku. Pagsud sin Abu Talib pa lawm sin bilik, sabiya' tuud hi Muhammad piyatapuk niya. Diya niya nagbichara, "Ya Muhammad." Laung niya, piyasampay kabtangan sin manga Quraysh yaun ha guwa' mari kaymu. Amu in butanan mu in pagda'wa mu yan laung niya, hirihil nila kaymu, hinangun nila kaw sultan. Pangalta' nila, iban sin babai pilihan, pi'un nila in lingkatan barkanan pa, hirihil nila kaymu, hari na hadja kaw magda'wa. Kumpas mu. In iyan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha amaun laung niya, mulia kaw laung niya ha pangatud ku, yari kaw ha taymbabo sin ū ku, amaun ta kaw kalasahan. Amu pa ka bang amura in hirihil nila kāku' taymaun ku. Amu in butawanan ku na in daakan kāku' sin Tuhan ku Rabbul Alamin, misan pa laung niya hibutang nila in suga di ha tuu ku. Wayruun na sinag maka nila dayn ha suga yari na kāku' katan, atawa kan laung niya bulan hikari nila pa lawa ku, di' na sila maghajat sin sinag sin bulan. Sin amu yan in mahalga' ha dunya ini, dayn sin intan bulawan. Laung niya, di' ku ra butawanan in agama sin Allah, iban masi ra aku magpasampay. In iyan sin amaun kaniya, in panggawguti, "Ya Muhammad, bang bat sabab amu yan in decision mu, أنا معك." Laung niya, agad aku ha kabayaan mu, di' ku ra agarun in kabayaan sin Quraysh. Agad aku ha kabayaan mu, iban kakitaan mu laung niya in support ku kaymu. Ampa gimuwa' in amaun, Abu Talib. Madtu pa manga Quraysh nagtatagad ha guwa' sin bay. Laung sin Quraysh, "Naam." Na, sakali laung niya. Huun, unu laung niya in biya' marugun namu' kaymu, amaun. Laung sin amaun ha manga Quraysh, laung niya, bayta' hi Muhammad. Misan pa in kaawnan sin suga hibutang niyu ha lima niya tuu. Di' na kamu maghajat bat hirihil na kaniya katan. In sinag sin suga iban sin suga. Iban sin bulan ha lawa iban sin sinag niya amu pa ka bang alta' in taymaun niya. Misan in bulan iban sin suga, di' niya ra taymaun saputika, amu in subay hibin hibugit in agama daakan kaniya sin Tuhan niya, masi-masi niya ra hipasampay in kalimat la ilaha illallah, sambil pa kahinapusan laung niya sin kabuhi' niya. Na laung niya in aku agad kaniya. In aku agad kaniya. Sabab malasa aku laung niya kan Muhammad, bang unu in decision niya agarun ku. Kita' mu in panggawguti. Kita' mu bang biya' diin in lasa sin amaun ha anakun ha karna' amu in anakun niya iban siya in nagpayakun. Misan pa in kaawnan sin amaun ha kalaungan, ha tatkala kita' niya in addat sin anakun. Ha bihaun dayaw iban pangatud niya agama kasabunnalan, agad niya ra pa decision sin anakun, wala' niya iyagad in agama sin kamaasan nila. Malaingkan way nagmuslim. Di' mapuhinga hi Muhammad sin manga tau Quraysh, iban sin bata' sin Quraysh pasal sin maas yaun piyagmamartabbatan. In kiyasusahan hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in mabaya' niya tungbasan in lasa sin amaun niya kaniya. Ha masapaat niya sadja in amaun niya yaun lugay ha buhi', abutan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam mabugtu' in kahinapusan napas sin maas usug makashahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sa' Duun man kailu naglimpa-limpa ha kulangan. Yaun kimukulang himahantal, tampak pa tuu. Timitindug in manga bangsa Quraysh dayn ha mawn pangtungud sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Yaun isa-isa niya limuluhud ha daig sin amaun tampak pa lawa. Mabaya' syapaatun hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in amaun sabab mulia kalasahan niya, in kabaan niya lasa karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in maugtung niya pa agama Islam, misan da kuman ha kabtangan la ilaha illallah. In iyan niya ha amaun laung niya, يا عم، قل كلمة أحاج لك بها عند الله، قل لا إله إلا الله. Laung niya, ya amaun ku kalasahan, bungat sadja kaw hambuuk kabtangan lapal. Amu in mahinang ku dalil hipangarap ku pa Allahu Ta'ala, sin in ikaw yan bunnal-bunnal tuud miyagad ha anakun niya kan Muhammad ha agama sin Allah, ha kalimatu la ilaha illallah. Agun-agun mungat in maas usug, sasatun na isab sin manga yari na ha tampak tuu niya. Manga kaanakunan iban sin kataw-taymanghuran niya. Laung sin manga kaanakunan iban sin kataw-taymanghuran laung niya, يا عم، أترغب عن ملة آبائنا؟ Aw ka laung niya ha bihaun pa kaw mamutasi. Di' na kaw mabaya' sin agama sin kamaasan natu'. Magad na isab siya bihan. Sin panasat sin manga tau yadtu, lingiun niya na siya Muhammad. Laung sin Rasulullah, قل يا عم. Laung niya, mawn ku kadtu, laung kabtang na kaw sin kalimat la ilaha illallah. Bang siya biyadtuun sin Rasulullah, sumasat isab in dayn ha sipak. Ha tumaka paglingian tuu lawa, tuu lawa. Miyugtu' in napas sin maas ha utan. Wala' nakakabtang sin la ilaha illallah, sarta' sin bimbang niya kan Muhammad. Miyugtu' mayan ha wayruun kaul, wayruun lapal misan da kuman Allah atawa lapal la ilaha illallah, timu' in luha' sin Muhammad sallallahu alayhi wasallam karna' lasa. Ha mawn iban susa wala' niya nasyafaat in kiyaiyan hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, هو معهم. Ay andu' laung niya in siya nakaagad kanila. Hawnu nakaagad ha kakufuran sin manga lawlaha siya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amu ini in kiyabugaan sin manga salaful ummah. Amu ini in kiyabugaan sin manga salafus salih. Laung hi Ibnul Qayyim rahimahullah. Ha siyabbut sin manga ulama, laung niya, فمن هذا خاف السلف من الذنوب أن تكون حجابا بينهم وبين الخاتمة الحسنى أو حسنة. Laung sin ulama, amu yan laung in kiyabugaan sin manga salafus salih. Amu in manga pardusahan mahinang sin manusiya'. Mahinang siya taming, hijab, ha antara' sin ikaw iban sin amu in kabugtu' sin napas mu ha kalimat la ilaha illallah, atawa mahinang taming ha antara' sin ikaw iban sin kamatay mu bukun ha likusan sin agama Islam. Laung hi Ibnul Qayyim rahimahullah, وهذا من أعظم الفقه أن يخاف الرجل أن تقطعه ذنوبه عند الموت فتحول بينه وبين الخاتمة الحسنى. Laung